Jotono no phung kaham haina hai khajani takote buhuk song naroni bagai video tui manliya tamni hinke belai kheno busy ing tongmani bagai jotono kaisa samung tongmani ba hai diba khajani takote buhuk song kai dol marai kising song tini kaisa belai kheno nangmani kok sanani bagai ba nangmani no tabuk je sini tirprao bo kaisa India Idol hake Tripura Idol soli tongmani bagai tei kaisa ang agini simina sajago tei agini already ani YouTube no ani channel o ang upload khlaijak GR Koloi norok sainama khana hinkhe ang bono belai kheno hamjago but bini khorang rok belai kheno ang khana tongjago aboni bagai tini ang norok no kisisa bini khorang no khana rwnai tamni hinkhe norok sajak angka like tei share khlaidi tamni hinkhe angkai chwng khorang khanatok no nango chwng gansi hingka ba he diba tini sini sini borom gonang sini da manik song borok tini rwchabui bongni gan no khana gana baksa baksa bwkha kwchangui tongtongui mano he diba hinkhe ang bo khana tokjago aboni bagui je khorang khanatok bono masao chwng support khlaina nango tamni hinkhe bo bahaino sini dara manik song hai bwskango tebo khorang kaham khlai rwchabui tongmanani bagai ang jotono no koinai support khlainani bagai hinkhe phari sini takok Benjamin Koloi bo belai kheno bini khorang khanatogo ang norok no tabuk first bo je audition rwmani ang bini gan no kisisa khwnarwnai obo sini da manikni gan no bo rwchabui khwnarwmani bagai norok kisisa tabuk bini o gan no khwnai naini di norok kwdak khwna tokjak comment no sahodi. Bukha thai no shi chige kelangkha nuko mani cha khele ho ham shiniya boya nam phai kha holong bukha no shi kelangkha hamjak mahalogo kelek namuchuya nungphayano shoton tilangkha nungbai malai khapang shirago nungbai malai khapang tongthogo nung shebe bagani tongthai thai nung sheyani beba tong thai thai ko mani cha khele bukha thai no shi chigei kelangkha ko mani cha khele ai chuk shiari kolo phai mahai khaparang chago ning phai tong mahai ai chuk shiari kolo phai mahai khaparang chago ning phai tong mahai ning bai malai khapang shirago ning bai malai khapang tong thogo ning shebe bagani tong thai thai ning shebe bagani tong thai thai ko mani cha khele kachakkan tere bukha ani khop tere rigna kachakkan tere bukha ani khop tere nai thumani alak tere shashot tere nai thumani alak tere shashot tere koshom palini rishashot dikhe Muchang mani na thog mani gigini gichong chong chugan gan gigi chong chugan gan koshom palini rishna shotikhe nai thog mani muchang mani khchik cha go lipstick cha kuli phai dikhe nai thog mani hop
Hop hop to flip fire, Anisha to flip fire, Nini shak to flip fire, Anisha. Origin kita motor. La la la. Mas suno nih kamu sana lah. अब रह नहीं सकते तेरे बिना क्या वजूद मेरा. Hingke hai na hai norok nugui nama khana belai kheno khana to khai diba angkai to khana to jago norok bahai ang sa comment so sahordi hingke sung support khlainani enango tamni hingke bojeti tebo bakha ragui manani bagai tei hai na hai gesang puro bo hindi gan kaisa resap mani norok nanda nukha nugya saimanja hepano norok ani silani trodi nugnai bo hindi gan kaisa resap mani sununi gamni bini khorang sununi gam haino he diba hingke ang belai khana khana tokjoka abo bo norok no kisisa phungnai ba norok no ang khanaranai norok kisisa naini di abo no bo belai khana khana tokhage sununi gam haike same to same haike resap ka he diba hingke tabo khananai khanai di बोला बाला था सीधा साधा था मैं तो नादान था दुनियादारी से होशियारी से मैं तो अनजान था लगी चोट ऐसे मेरे भोले दिल पे बिखर सा गया टूट के जो धागे से छूटाए रिश्तों का मोती जुड़ेगा ना अब छूट के जहरीले सपनों में मेरे ही अपनों ने मुझको है धोखा दिया मेरे ढोल ना सुन मेरी दर्द की धुन मेरे ढोल ना सुन मेरी नफरत